Pea ka ʻoua te ke toe sio mai ka ke haʻu ki he lotu. Thank you. Taau ke ʻatu pē kotoa ʻa hoku laumālie, ʻa e loto mo e ʻatamai, ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakahā ko e ʻEiki pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku hū kiate koe ʻa māmani kotoa, ko e Tamai lauikuonga. Ko e kau ʻāngelo mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, ʻoku nau hiki ʻa e fakafetaʻi mo e tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio. Mau kau fakataha mo e kau selafimi mo e hosite ʻo langi ʻi he tuku kolōlia ʻi he houa ko eni. ʻE Tamai, ʻoku mau hū mo e fakafetaʻi lahi ki hoʻo ʻAfio. Ko ia ke mau aʻusia moʻui ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻAho ʻoku mau fakamanatua ai ʻi he taʻu kotoa pē ʻa hoʻo finangalo lelei ke hifo ho ʻAlo ʻo pekia ke fai ai homau fakatauʻatāina. ʻOtua, ko e hā, ʻikai ke mau ʻilo. Moʻoni pē ʻa e Saame, ʻikai te mau ʻilo pe te mau tuʻu mei fē, pe te mau kamata mei fē, pe fakaʻosi mei fē ʻa ʻemau hiva fakafetaʻi mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e kalusefai ho ʻAlo ka mau maʻu ai ʻa e moʻui he ngaahi ʻaho ni. Fai ai homau fakamolemoleʻi koeʻuhi ko ʻemau ngaahi fai angahala. ʻAlā Tamai ē, mau lotu, hiki ʻa e feilaulau fakafetaʻi ʻo e pongipongi ko eni. Mau kole fakamolemole lahi ki hoʻo ʻAfio. Ko kimautolu faʻahinga tangata, ko e fai angahala. Ka tuku houhau ia ki hoʻo ʻAfio. Ka mau hū he pongipongi ko eni mo mau kole fakamolemole lahi kiate koe. Ko ia ko ʻemau fai angahala, ko haʻamautolu pē ia mai pā. Kae taumaiā ke mau ʻilo ʻa e mafatukituki ʻo e ʻaho ko eni mo e fakamanatua. Hala fononga, ʻe faingataʻaʻia ai ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mau hūfanga atu ʻi he taʻataʻa ne lele pā. Fakamolemole lahi ʻemau ngaahi angahala. Mau kau fakataha mo kinautolu naʻe tuʻu ʻi he lalo kolosi Kalevale he houa ni. Ko ia ʻOtua, mau mamata tonu ki he kalusefai ne feia he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ka ko hai ai ha loto ʻe taʻefiefia, ʻo taau mo kimautolu faʻahinga tangata, ke mau hiki ʻa e fakafetaʻi mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio. Ko ia ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻAlā Tamai ē, moʻoni pē ʻa e Saame ʻa e ʻaposetolo, naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai fai ʻaki ia ha siliva pe ko ha koula. Naʻe fai ʻaki ia ʻa e taʻataʻa taʻemene, taʻehila. Ka ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻAlā Tamai ē, tuku ke tongi ʻaki homau ngaahi loto ʻo ʻoua ʻe hoko e ʻaho ni ko ʻemau fakamanatu pē. Kae hā mai e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻo ngaohia ʻemau ngaahi moʻui. Koeʻuhi ʻOtua, ke fāʻofale ʻa e ʻAfiona ʻemau moʻui ka mau ongoʻi ai ʻi loto ʻoku mau fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ʻa ho ʻAlo. ʻAlā Tamai ē, tokoni mai, ka ke fakapulapula kimautolu ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau hanga hake, hiki ʻa e tokoni ni. Ko ia ko e siasi ʻe tolonga. Faifekau ē kae ʻumaʻā hono fāmili. Ongo sētuata mo honau fāmili. Kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi. Mo e ngaahi fofongaʻi fāmili kotoa pē ʻo e ʻapi ko Moʻungahema. Tuku ʻOtua ke fakaʻofale ʻa e kelesi fai feʻofoʻofa ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau ngāue ʻOtua, ʻo mau makatuʻunga ʻemau ngāue ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e makatuʻunga. ʻAlā Tamai ē, ʻoku mau hanga atu ko. Kae fakangalo ʻa e mamahi ʻOtua. Falemahakina, kae ʻumaʻā ʻa Pola. ʻOtua kinautolu ʻoku kei haʻihaʻisia e moʻui mo e fakakaukau ʻi he ngaahi meʻa mo e moʻosi ʻo e māmani ko eni. ʻA kinautolu ʻoku toka mei ʻapi na kinautolu falemahakina. ʻAlā Tamai ē, faingataʻaʻia fakasino ʻoku mau fehangahangai mo ia. Pōlepole Tamai ē, ke ke fakanonga mo fakafiemālie. Ko koe pē ʻOtua toketā lahi, ko koe pē fai fakamoʻui. Ko koe pē ʻOtua te ke tokoni mai ʻo liliu ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻa e tokotaha. Ka mau kole ʻOtua, fai tāpuekina kinautolu. ʻAlā Tamai ē, ngāue ʻo e ʻaho ko eni. Kaunanga ko e kelehutu pē mo e ko e talafekau pē ʻOtua, ka kei mahuʻinga pē fekau ʻa e ʻAfiona. ʻAlā Tamai ē, ʻikai ke mau malava ha meʻa, ka ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona, mau malava noa pē. ʻAlā Tamai ē, ngāue ʻoku toe he ʻaho ko eni, ke tau kaungā kau pē pea mo e ʻAfiona. Tokoni mai Laumālie, ko e takiʻao ʻa e ʻAfiona. ʻI he lolotonga ni ʻo mātau. Kole ʻOtua ngaahi mālohi ni, ʻi he huafa ʻo e Tamai, ko ia ʻoku mau. Ē. Saame 22, ʻuluaki ki heʻene ʻosi, tau fou pē ʻi he founga angamaheni. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au, ʻo fakamamaʻo mei hoku tokoni, mei he leʻo ʻo ʻeku kave kalanga? Ka ʻoku ke māʻoniʻoni, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke nofoʻia ʻa e ngaahi fakamālō ʻa ʻIsileli. Ko koe naʻe fai ki ai ʻenau kalanga, pea nau ʻatā. Ko koe naʻe fai ki ai ʻenau falala, pea naʻe ʻikai te nau mā. ʻIlonga ha taha ʻoku sio mai, ʻoku ne luma kiate au. ʻOku nau fakatōtao honau ngutu, ʻoku nau kalokalo ʻa e ʻulu. Kae fēfē, he ko koe naʻa ke toʻo au mei he manava, ʻi he huhu ʻo ʻeku faʻē, naʻa ke ngaohi au ke u falala. ʻOua te ke mamaʻo meiate au, he ko e faingataʻa ʻoku ofi, pea ʻoku ʻikai ha tokoni. ʻOku nau fakamaka honau ngutu kiate au, ko e laione toto pē, ʻoku kokohi mo kalo. Kuo maha hoku ivi ʻo hangē ko ha konga ipu kelekele, pea ʻoku piki hoku ʻelelo ʻi hoku kaungāʻapi, pea te ke ʻai au ki he efu ʻo e mate. ʻOku ou malau hoku ngaahi hui kotoa, ʻoku sio fakamamaʻo ʻa kinautolu na, ʻoku nau siofia kita. Kae ʻoua te ke mamaʻo koe ʻEiki, ʻe hoku mālohinga, vave mai ke tokoni. Fakahaofi au mei he ngutu ʻo e laione, pea mei he nifo ʻo e fanga pūfaloi, tā kuo ke tali. ʻA e kau ʻapasia kia Sihova, mou fakamālō kiate ia. ʻA e hako fuli pē ʻo Sēkope, mou fakahīkihikiʻi ia. ʻIo, pea mou ʻapasia kiate ia, ʻa haʻa ʻIsileli kotoa. Ko ʻeku fakamālō ʻi he fakataha lahi ʻoku mei he ʻAfiona. Ke fai ʻeku tuku moʻui ʻi he ʻao ʻo e kakai ʻoku lotu kiate ia. ʻE manatu mo tafoki ki he ʻEiki ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, pea ʻe hū ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona ʻa e matakali fuli pē ʻo tukui puleʻanga. ʻE kai mo lotu ʻa e faʻahinga sino ʻo māmani. Ko kinautolu ʻoku mei ʻalu hifo ki he efu, te nau tūʻulutui ki ai. Mo ia ʻoku ʻikai lava ke taʻofi hono laumālie ke moʻui. Te nau haʻu ʻo fakahā ʻa e māmani, te nau kai ki he kakai, ka ko e fanauʻi kuo ne fai. 12, 13 ki he 15, pea hiki mei ai ki he 53 ʻo e vahe, veesi 12. ʻAisea vahe 52, veesi 13 ki he 15, mo e vahe 53, veesi 12. Tau ki he ʻEiki. Vakai, ʻikai fakapotopoto ʻa e ʻOtua Sāpate. Te ne poto, te ne mahiki atu, te ne mātuʻa ʻaupito. Hangē ʻa e ʻapongi ko ē ʻe tokolahi, kae fēfē hono taʻinga hono fakapalopulu. ʻE ʻikai mei hā ko e maama, pea ko hono fofonga naʻe ʻikai mei hangē ko e hako ʻo e tangata. He te ne fakaʻohovaleʻi ʻa e ngaahi kakai lahi. ʻE kungutu ʻa e ngaahi sulu ʻi hono ʻao. Koeʻuhi te nau mamata ʻi he ngaahi meʻa naʻe ʻikai tala. Pea te nau ʻilo ʻa e meʻa naʻe ʻikai te nau fanongo. Ko ia ai, te u vahe hono ʻinasi fakataha ʻo haʻo māʻolunga, te ne tufa ʻa e vete fakataha ʻo haʻo mālohi. Koeʻuhi naʻa ne lilingi hono laumālie kuo ʻosi mo pekia, kuo ne tuku ke lau ia fakataha mo e kau angahala. ʻOsi kuo ne fua ʻa e angahala kotoa ʻa e tokolahi, kuo ne hūfekina ʻa e kau angahala. Kole ki he kau hiva ke fai ha hiva mo eni ia ʻa e fuakava te u fai maʻatautolu, hili ʻa e taimi ko ia, te u ʻai ʻe hoku ngaahi lao ʻi honau loto, pea te u tohi hifo ia ʻi honau ʻatamai. Hili ia, ʻoku ne toki pehē, Pea ko ʻenau ngaahi angahala, pea mo ʻenau ngaahi maumauhala, ʻikai te u toe manatua. Ka ʻi ai leva ha fakamolemole ʻi he ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ʻikai ha toe ʻaho feilaulau koeʻuhi ko e angahala. Ko ia, kāinga, ko e meʻa ʻe tau maʻu ʻa e tokolahi ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū, ke hū ki he fakatuʻi. ʻI he anga foʻou, ko e moʻui ʻe tautolu ʻe ʻasi atu ʻi he tatau, ʻa ia ko hono kakai. ʻI heʻetau maʻu hotau ngaahi puli ʻi he ʻOtua. Ko ia, tau ʻunuʻunu atu ʻi he loto moʻoni, maʻumaʻuluta ʻetau tui, luluku hotau loto, fakamaʻa ʻi he konisēnisi kovi, pea kuo pau luku hotau sino ʻi he vai fakamoʻui. ʻE tau kuku maʻu ʻa e ngāue fai fakahā ʻo ʻetau Fakatuʻumelie. Ko ia naʻa ne tala ʻa e palōmesi ʻo e tokotaha ʻoku fai ʻene lea. Ke tau fetokangaʻaki, ke fakaʻaiʻaiʻaki ʻa kitautolu ʻi he paʻaki ʻo e ngāue lelei. ʻOua naʻa nau liʻaki ʻetau ngaahi fakataha, ʻo hangē ko e anga ʻa e niʻihi. Ka mou feʻingaʻaki, ʻe ʻāsili he ʻoku mou sio ʻa e ofi mai ʻa e Ko e fakaʻosi lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻo tohi ʻe Sione. ʻE fakalau mei he vahe 18, veesi ʻuluaki, ʻe hiki mei ai ki he 19 veesi ʻuluaki ki he 42. Sione vahe 18 veesi ʻuluaki, ʻe hiki mei ai ki he vahe 19, veesi ʻuluaki ki he 42. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e hiki. Pea hili ʻene folofola pehē ʻa Sīsū, naʻa ne ʻalu atu mo ʻene kau ako ʻo ne laka ki tuʻa vai uinita ko Kitilone. Pea ko e potu ko ia naʻe tuʻu ai ha ngongo tapu, pea ne hū ki ai ʻe ia mo ʻene kau ako. Pea toki puke ʻe Pailato ʻa Sīsū ʻo ne pauʻi maea. Pea fī ʻe he kau tau ʻa e kalauni talatala ʻo ʻai takai ki hono fofonga. Pea nau ʻai kiate ia ha kofu kulokula, pea nau holo mai kiate ia ʻo nau pehē, ʻEi Tuʻi Siu. Pea nau ʻoatu kiate ia ʻa e ngaahi pēkala. Pea toe ʻalu ki tuʻa ʻa Pailato ʻo ne pehē kiate kinautolu, Vakai, ʻoku ou ʻomi ia ki tuʻa kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku ʻikai te u maʻu haʻane momoʻi hia. Pea haʻu ai ʻa Sīsū ki tuʻa, ʻo ʻai kiate ia ʻa e kalauni talatala mo e kofu kulokula. Pea meʻa ʻe Pailato kiate kinautolu, Vakai, ko ena ʻa e tangata. Pea ʻi he mamata leva kiate ia ʻe he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau ʻōfisa, naʻa nau fekalangaʻi ʻo pehē, Kalusefai ia, kalusefai ia. Pea meʻa kiate kinautolu ʻe Pailato, Ke mou ʻave ia ʻo kalusefaiʻi ʻe kimoutolu, he ko au ʻoku ʻikai te u ʻilo haʻane hia. Pea tali ki ai ʻe haʻa Siu, Ka ʻoku ʻi ai ha lao ʻamoutolu, pea ʻi he lao ko ia ʻoku totonu ke ne mate, koeʻuhi naʻa ne lau ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ia. Pea ʻi he fanongo leva ʻa Pailato ki he folofola ko ia, naʻa ne fakautuutu ai ʻene teteki, pea ne toe hū ki he palasi, ʻo ne pehē kia Sīsū, Mei fē tū koe? Ka ka ʻikai fai ʻe Sīsū haʻane momoʻi tali ki ai. Pea meʻa ai ʻa Pailato kiate ia, ʻOku ʻikai te ke lea kiate au koā? ʻOku ʻikai koā te ke ʻilo ʻoku ou mafai ke tukuange koe, pea ʻoku ou mafai ke kalusefai koe? Tali ʻe Sīsū ki ai, ʻE, ʻikai te ke momoʻi mafai ha meʻa kiate au, ʻo ka ne taʻeʻoua hono tuku kiate koe mei ʻolunga. Ko ia ʻoku hulu atu ʻa e angahala ʻaʻana, naʻa ne tukuange au kiate koe. Pea ʻi he meʻa ko ia naʻe feinga ʻa Pailato ke tukuange ia. Ka tou kalanga pē ʻa haʻa Siu ʻo pehē, kapau te ke tukuange ʻa Siana ni, tā ʻoku ʻikai, ko e tāmanga koe ʻo Sisa. ʻIlonga ʻa ia ʻoku ui au ko e tuʻi ia, ʻoku ne lea pauʻu kia Sisa. Pea ʻi he fanongo leva ʻa Pailato ki he ngaahi lea ko ia, naʻa ne taki ʻa Sīsū ki tuʻa, pea ne nofo hifo ki he nofoʻanga fakamaau, ʻi ha potu ʻoku ui ko Falikimaka, ka ʻi he lea faka-Hepelū ko Kāpata. Pea ko e ʻaho Tokonaki ia, ko e Tokonaki ʻo e Pāsova. Ko hono houa ko e 6 na. Mo ne meʻa ki haʻa Siu, Vakai ko ena homou tuʻi. Pea fetalangaʻi leva ʻe he faʻahinga ko ia, Tafiʻi ia, tafiʻi ia, kalusefai. Pea pehē ʻe Pailato kiate kinautolu, Ka u kalusefai koā homou tuʻi? Pea tali ʻa e houʻeiki taulaʻeiki, ʻOku ʻikai hamau tuʻi, ko Sisa pē. Pea ne toki tukuange ia kiate kinautolu ke kalusefai. Ko ia naʻa nau maʻu ʻa Sīsū, pea ʻalu atu ia ʻoku ne fua moʻona hono kolosi, ʻo ne aʻu ki he potu ʻoku ui ko e Potu ʻUlupoko, ko hono ui faka-Hepelū ko Kolokota. Ka ko e potu ko ia naʻa nau kalusefai ai ia. ʻI ai mo ha toko ua, ko e taha mei hē, mo e taha mei hē, kae ʻi loto ʻa Sīsū. Pea naʻe tohi foki ʻe Pailato ha tohi fakamatala ʻo ne ʻai ki he funga kolosi. Pea naʻe tohi ai ʻo pehē, Ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e Tuʻi Siu. Naʻe lau ʻa e tohi fakamatala ko ia ʻe ha tokolahi ʻo haʻa Siu, koeʻuhi naʻe ofi ʻa e feituʻu kolo naʻe kalusefai ai ʻa Sīsū. Kaeʻumaʻā, naʻe tohi ia ʻi he lea faka-Hepelū, mo e lea faka-Loma, pea mo e lea faka-Kalisi. Ko ia naʻe lea ai kia Pailato ʻe he houʻeiki taulaʻeiki ʻo haʻa Siu, ʻo pehē, ʻOua te ke tohi ko e Tuʻi Siu, ka ke tohi, Naʻa ne pehē, Ko e Tuʻi Siu au. Ka ka tali ʻe Pailato, Ko ia kuo u tohi, kuo tohi. Pea ko e kau sōtia, hili ʻenau kalusefai ʻa Sīsū, naʻa nau toʻo hono ngaahi kofu, ʻo nau vahe fā, ʻo takitaha ʻa e sōtia ʻa e vahe. Kaeʻumaʻā hono sote, ka ko e anga ʻo e sote, naʻe ʻikai hano hokoʻanga, ka naʻe lalanga fua pē mei ʻolunga ʻo fai ki lalo. Ko ia naʻa nau fepehēʻaki, ʻE, ʻoua naʻa tau ʻā ia, ka tau talotalo ki ai, ʻo ʻe ʻo hai ia. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e folofola naʻe pehē, Naʻa nau tufa kiate kinautolu hono kofu. Pea nau talotalo ki heʻeku teu, ko ia naʻe fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe he kau sōtia. Pea naʻe tuʻu ʻi he tafaʻaki kolosi ʻa Sīsū ʻene faʻē, mo e tokoua ʻo ʻene faʻē, ko Mele foki, ko e uaifi ʻo Kaliopasi, mo Mele mei Makitala. Pea vakai ʻe Sīsū ki heʻene faʻē, mo e tuʻu ai ʻa e tama ako naʻa ne ʻofa ai, naʻa ne folofola ki heʻene faʻē, Fefine, ko ena hoʻo tama. Hili ia naʻa ne folofola ki he tama ako, Ko ena hoʻo faʻē. Pea mei he taimi ko ia naʻe ʻave ʻe he tama ako ʻa e fefine ko ia ki hono ʻapi tokona. Pea hili ia pea ʻi he meaʻi ʻe Sīsū kuo ʻosi ʻene ʻa e meʻa kotoa ke fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu, pea ne folofola mai, ʻOku ou fieinua. Pea ne tuʻu ai ha ipu kuo pito ʻi he vinika, ko ia naʻa nau maki ʻi ha vaʻa ʻisope haoma kuo fonu vinika, ʻo nau ʻohake ki hono fofonga. Pea maʻu leva ʻe Sīsū ʻa e vinika, naʻa ne folofola, Kuo ʻosi. Pea ne punou hono fofonga, ʻo ne tukuange hono laumālie. Pea ko e Tokonaki ia, ko ia naʻe feinga ai ʻa haʻa Siu ke ʻoua naʻa tautau ʻi he kolosi ʻa e ʻangaʻanga ʻi he Sāpate. Ko e ʻaho lahi ʻa e Sāpate ko ia. Pea nau kole kia Pailato ke fesiʻi hono vaʻe ʻo ʻave kinautolu. Ko ia naʻe ʻomi ʻe he kau sōtia ʻo nau fesiʻi ʻa e kauvaʻe ʻo e ʻuluaki, pea mo e siana ʻe taha naʻe kaungā kalusefai mo ia. Ka ʻi heʻenau hopo kia Sīsū, ʻo nau vakai kuo pekia ia. Naʻe ʻikai te nau fesiʻi hono faʻe ʻoʻona. Ka ko e tokotaha ʻo e kau sōtia, naʻa ne kotaʻi hono vakavaka ʻaki hono tao, pea tafe leva mei ai ha taʻataʻa mo ha vai. Pea ko ia naʻa ne mamata ai, kuo ne fakamoʻoni ki ai. Pea ko ʻene fakamoʻoni, ko e moʻoni ʻa e moʻoni. Pea ʻoku ʻilo ʻe he tokotaha ko ia, ʻoku moʻoni pē ʻene lau, koeʻuhi ke mou tui foki. He naʻe hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e potu tohi ʻoku pehē, ʻe ʻikai maumau ha hui ʻe taha ʻoʻona. Pea toe ʻi ai mo e potu tohi ʻe taha ʻoku ne pehē, te nau mamata kiate ia ʻo nau kokaʻi. Pea hili ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ko Siosefa mei ʻAlimatea, ʻa ia ko e ako ʻa Sīsū, naʻa ne kole kia Pailato ke ne ʻave ʻa e sino ʻo Sīsū. Ka naʻa ne fai fufū pē ko ʻene manavahē ki ha Siu. Pea tuku ʻe Pailato ke ne fai. Ko ia naʻa ne haʻu ʻo ʻave hono sino. Pea haʻu mo Nikotīmasi foki, ʻa ia naʻe haʻu poʻuli kiate ia ʻi he kamataʻanga. Pea ne haʻu mo ia ha koto mula mo e ʻalosi, ʻo fetuiaki, feʻunga nai mo e paoni ʻe 100. Ko ia naʻa nau toʻo ʻa e sino ʻo Sīsū, ʻo nau tākai ia ʻaki ha ngaahi tupenu fakataha mo e ongo faʻahinga ʻahini. He ko e anga ia ʻo e teu pekia ʻa haʻa Siu ʻi faʻitoka. Pea naʻe tuʻu ʻi he potu kalusefai, naʻe kalusefai ai ia ha ngoue tapu. Pea naʻe ʻi he ngoue tapu ha fonualoto foʻou, ʻa ia kuo teʻeki ke telio ai ha taha. Pea koeʻuhi ko e ʻaho Tokonaki ia ʻo haʻa Siu, mo e ofi mai ʻa e fonualoto, ko ia naʻa nau telio ai ʻi he potu ko ia ʻa Sīsū. ʻĒmeni. Ngata ai ʻa e ngaahi konga ʻoku lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e fānau, ko e fānau, ta kau fakataha pē muʻa ki he malanga ʻo e ʻaho ni. Ko e fakahiki te ta toe hiva ai, ko e 468, ko e himi. 418, ko e ta toe hiva ai. ʻE Sīsū, ko ho taʻataʻa, ko mate maʻa e angahala, ko e kikitaki pē ke fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai, he meʻa ia te u kofu ʻaki, ka fakamaau ʻa māmani, ʻe toki kofu, kuo maʻa ʻo puli ai ʻa e angahala. Ka ne tatau pē ʻa e kakai mo e ʻoneʻone ʻo e tahi, kei lahi pē ʻa hoʻo pekia, ke ʻufiʻufi ʻenau hia, ka hoko mai ʻa e ʻaho lahi, ko eni pē te u tuʻunganaki, ko Sīsū kuo ne pekia, ʻo ʻave ai ʻa ʻeku hia. Tapu ki he potu toputapu ni, ʻo fakatapui ʻo e fetuʻutakiʻanga ʻo e ʻOtua pea mo e tangata. Tapu ki he houʻeiki. Tapu ki he hākailangitau ʻi he tui. Mai ʻa Palaivai pea mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he faifekau kae ʻumaʻā hono fale. Tapu ki he ongo sētuata pea mo hona ongo fāmili. Tapu ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi. Pea pehē ki he ngaahi fofongaʻi fāmili kotoa pē ʻo e ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Pea tapu foki ki ha sola ʻetau kaungā lotu fakataha ʻi he moʻunga Kelesini. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie mahuʻinga ko eni ke fakamonū hoku koloa ʻo lave ai mo hoku kiʻi fāmili he ʻaho fakamanatu mahuʻinga ko eni. Te ke fakakakato e fatongia, ke tuku kolōlia mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene kei tuku taimi mai maʻa kitautolu, pea lava ke fakakakato ʻa e fatongia ne talaki mei he kuohili ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. Fakamālō atu ki he faifekau, maʻa e siasi hono kotoa pē, ʻi he kei tuku mai hoʻomou falala ki he finemotuʻa taʻeʻiloa ko eni. Fakafetaʻi ʻemau koloa, ʻoku ou tali ia mo e loto hangamālie. Ka ʻi ai ha tōnounou ʻo e tō fatongia ʻo e ʻaho ni, kole fakamolemole atu, tuku pē muʻa ke mau hūfanga atu he taʻataʻa ʻoku kei lele pā. Kaveinga ʻo e māhina ni ʻoku pehē mai, ko e kelesi faifio ʻofa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke liukava māʻoniʻoni, pea langa ʻa e moʻui makatuʻunga ko Kalaisi. Veesi malanga hā pē ia ʻi he taha ʻo e ngaahi lēsoni naʻe lau, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Sione, vahe 19, pea ko e 17 ki he 18 ʻo e konga, pehē mai: Pea ʻalu atu ia ʻoku ne fua moʻona hono kolosi ni, ʻo ne aʻu ki he potu ʻoku ui ko e Potu ʻUlukiʻopo, ko hono ui faka-Hepelū ko Kolokota. Pea ko e potu ko ia naʻa nau kalusefai ai ia. Pea ai mo ha toko ua, ko e taha mei hē, mo e taha mei hē, kae ʻi loto ʻa Sīsū. Fakaʻapaʻapa lahi ki he kaveinga ʻo e māhina. Ka tuku pē muʻa ke u fokotuʻu atu ʻa e kiʻi kupunga lea ko eni, ke tefito ai ʻa e kiʻi vahevahe ni. ʻOku pehē mai, ko e kolosi ʻo Kalaisi. Ko e kolosi ʻo Kalaisi. Ko e ʻaho pekia eni. Pea ʻoku ʻikai fie fanongo talanoa mate pe kalusefai ha taha. Ko e talanoa ʻo e kolosi, ko e totongi tuha ia kuo hilifaki ki ha taha kia matea. Ko e tautea fakamā mo ngalivali. ʻOku ʻikai ko e kolosi ʻoku hilio ai ʻa e kosipeli, ʻa e koloa ʻo e kosipeli. Ka ko e tuʻu lotoloto ʻa Kalaisi he mateʻanga ʻo ha hia matea mo fakamā. Pea ʻoku ne liukavaʻi ai mo lolo ai ʻa e koeʻuhi ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Ka hoko ha taha ʻo mahino ko e hia matea, pea ko hono tautea ko e mate. Ko e tautea mate ʻa e kakai Siu, ko e taki ki he tuʻakolo ʻo tolomakaʻi ai ki he mate. Ko e tautea mate ʻa e puleʻanga Loma, ko e fua e kolosi ki he tuʻakolo ʻo kalusefai. Fakamatala ki ai e veesi malanga ʻo e houa ni. Pea ʻalu atu ia ʻoku ne fua moʻona hono kolosi, ʻo ne aʻu ki he potu ʻoku ui ko e Potu ʻUlukiʻopo, ko hono ui faka-Hepelū ko Kolokota. Pea ko e potu ko ia naʻa nau kalusefai ai. Pea ai mo ha toko ua, ko e taha mei hē, mo e taha mei hē, kae ʻi loto ʻa Sīsū. Ko ʻetau veesi malanga ia he houa ni. Konga lalahi pē ʻe tolu ʻe tokanga ke te fito ai ʻa e kiʻi vahevahenga. ʻUluaki, ko hai ena ʻoku fua kolosi. Ko hono ua, ko e faʻitokanga ē. Pea ko hono tolu, ko e fua ia ke ʻumaʻā. Ko hai ena ʻoku fua kolosi. Ne mahino pē kia Pailato, ko e tuʻi Siu ē. Ko e Mīsaia pē ke kalusefai, ke fakangata mo fakaʻauha hono puleʻanga. Ko e talatalaaki ko ē ʻa e kau Siu, ko e tama fie ʻOtua ē. Mei Nāsaleti, ko e kolo tukuʻuta. Pea ko e fakamoveuveu ki he puleʻanga Loma. Ka ʻi he kosipeli ʻo e ʻaho ni ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi. Ka ko e foʻuʻanga mai ia ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki haʻa tangata. ʻI he tohi Hepelū, ko e taulaʻeiki lahi fungani ē. ʻA ia ʻoku hiki feilaulau tā tuʻo taha ke huhuʻi ai ʻa e angahala ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Palōfita ko ʻAisea, ko e sevāniti falengamamahi ʻa e ʻOtua. Ko hono ngaahi tā, ko hotau faitoʻo. Sēnesi vahe 3 veesi 15. Ko e hako eni ʻo e fefine. Naʻe tala ʻe he ʻOtua ki he tangata, te ne huhu ʻe koe hono muivaʻe, ka te ne moloki ʻe ia ho ʻulu. Ko e leʻo ko ē ne ongo mei he ʻaho hono papitaiso, ko hoku ʻAlo pele ena ʻoku hōifua. Mou fakaongo kiate ia. Ka toki kātoa ʻa e ngaahi fakamatala ko ia, ko e sio ʻa e kakai kehekehe mei he feituʻu kehekehe, ʻi he taimi kehekehe, ʻoku nau tuku kotoa pē kia Sīsū. He ko ia ʻoku ne fakakakato ʻa e ngaahi palōfisai talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ia, hono fua ʻe Sīsū hono kolosi he ʻaho ni. Ko e faʻitokanga nai eni. Fakamatala ʻa Sione, pea ʻalu atu ia ʻo ne fua hono kolosi, ʻo ne aʻu ki he potu ʻulupoko. ʻOku ui faka-Hepelū ko Kolokota. Ko e ʻuhinga ʻo e lea Kolokota, ko e ngataʻanga. Naʻe ʻi ai pē kakai naʻa nau fou atu ai. Pea ko e ngataʻanga ia ʻo ʻenau fononga. Naʻe ʻi ai pē ʻa e moʻui ka kuo ʻikai. Tatau pē mo ʻetau fakakaukauloto ki Singapore. Ko e feituʻu ia ʻe ngata ai ʻetau fononga. Pea heʻikai ha toʻa ia te ne lava ke fakalaka mei ai. Tohi mei hiki he funga kolosi. Sīsū mei Nāsaleti, ko e tuʻi Siu. Ne hiki ia ʻi he lea ʻe tolu, lea faka-Hepelū ko e lotu. Ka fou atu ʻa e kakai lotu pea nau mahinoʻi ko Sīsū ko e tuʻi, ko e taulaʻeiki lahi. ʻI he lea faka-Loma, ko e toʻa mo e mafi. Kinautolu te nau lau pea nau mahinoʻi ko e toʻa ʻa Sīsū mo e mafi. Faka-Kalisi ko e poto, ko e poto moʻoni ai. Ko Sīsū Kalaisi, ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e tuʻi Siu. Ko e ʻamanakiʻanga ʻo haʻa Siu ke toka ki he halaia ʻa e hōifua ʻa e tuʻi. Kuo kakato, ʻoku ʻikai ko e mate, ka ko e lāngilangi pea mo e moʻui. Toki moʻoni ʻaposetolo ko Paula. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho kukuna? Ko fā pē ʻe Kalaisi. Kuo lava ʻetau lelei, kuo hau ʻi Hētesi. Ko e fua ia ke ʻumaʻā. Fakamatala e kosipeli ʻa Sione. Aʻu ki Kolokota pea mo hono kolosi pea nau kalusefai ai. Naʻe ʻikai ko e kalusefai, naʻe toki fai pē ʻi Kalevale. Talu pē mei hono ʻaloʻi pea mo hono kalusefai. Fakamatala e palōfita ko ʻAisea, ko hono ngaahi tā, ko hotau faitoʻo ia. Naʻe ʻikai ko e tā ne taha pē ʻi Kalevale. Ne lahi e ngaahi tā naʻe fai kia Sīsū. ʻAloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, Ko e tā ia tā. Hāʻele mai ki hono ʻapi tonu, ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Toko 12 naʻa ne fili, ʻe toe lavakiʻi pē ʻe Siutasi ʻa Sīsū. Toe fakafisingaʻi pē ʻe Pita. Toenga kau ako nau hola ʻo tohi he vao, ko e hā ko ʻenau manavahē. ʻE lava ke liʻaki ha kaumeʻa, kapau ʻoku ʻi ai ʻena mate. Ko e natula ʻo e tangata, ke fakaʻehiʻehi mei he mate. ʻO he Saame ʻo e ʻaho ni, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Ko e meʻa eni naʻe fai ʻe he ʻOtua he ʻaho ni ki hono ʻAlo. Ko ʻene tukuange ke pekia he kolosi. Ko e hā taha ia pea mo e Tamai. Ko e ʻaho ni, ko ʻene fua tokotaha pē ʻa hono kolosi. ʻAho ni ko hono ʻomi ʻa mate, ke fehangahangai mo Sīsū, ke hoko ko hono kaumeʻa fafale. Ka ko e folofola ne tō mei hono fofonga. Kuo ʻosi. Kuo ʻosi. Ko e kalusefai, ke hākeakiʻi ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e kolosi, ko e mateʻanga, pe ko e moʻuiʻanga. Ko e kau Loma, ko e kolosi, ko e mateʻanga fakamā. Pea ko hono totonu ke tau fakaʻehiʻehi mei ai, ke tau hola mei ai. Ka ko kitaua Kalisitiane, ko e kolosi ʻo Kalaisi, ko hono tonu ke tau ʻohoʻofa ʻo fua ai. He ko e moʻuiʻanga ia, mo e foʻuʻanga tāpuaki. Moʻoni pē ʻa Palapasa, Seuke, naʻa ko hoku kolosi ena ʻoku ne fua. Ko ʻene mate na kau moʻui ai. Himi 612 veesi 5. Naʻe pau ha taha ke pekia, ʻa e lao pe ko au. Naʻe toʻo ʻe Sīsū e pekia ʻo mate pē maʻaku. Kaveinga, ko e kolosi ʻo Kalaisi. Ko e kolosi ʻo Kalaisi, ko e kolosi ia ʻoʻoku, ko e kolosi ia ʻoʻoku. Ko e ʻaho ni, kuo lau ia ʻe Sīsū ko hono kolosi. Kuo ne fua, koeʻuhi ke liliu ai hota ikuʻanga. ʻA kitaua naʻe pau ke mate mo e malaʻia taʻengata, ka ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko ho huhuʻi moʻoni ʻa hoku totonu. Ke hoku mate, ka ke moʻui ai. Sīsū, ʻoku pehē ni fau ʻa e ʻofa ʻaʻau. Koeʻuhi ke ke mate, ka mau moʻui ai. ʻEiki, ke ke maʻu ʻa e hia ko au. Ko ho tamaioʻeiki au, pea fai maʻu ai pē. ʻĒmeni. Ko e folofola himi, ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue, tau lotu fakafetaʻi ki hotau ʻOtua he houa ni. Ko e 562. 562 mo e kātaki meʻa ke ʻoua. Hiva ē ʻa e ʻofa lahi. Ko e koeli. Naʻa ne hifo ki māmani ke huhuʻi ʻa e pō. ʻOfa ē ka ko ha ʻofa naʻa ne fai ʻi he ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa ke huhuʻi ʻa koe mo au. ʻa Tenoa ke huhuʻi ʻa Koloa. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e ivi, pea mo e mālohi, pea ke pule, mo ke aoniu ki he meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi. Ke faʻiteliha, pea ke faituʻutuʻuni, pea ke talangofua ʻa e meʻa kotoa pē ki hoʻo ʻAfio. Mau kau he Falaite Lelei ʻo e 2026 ʻi he taʻu ko eni. ʻE neongo ko e mamahi ia ki he ʻAfiona, ka lelei ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne hifo mai ʻo toe puke hake kimautolu pea mei he mate, ke mau maʻu ʻa e moʻui. Fofonga ola ho siasi he ʻaho ni. Ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho. Pea ne taʻeʻoua hoʻo kau pea mo ʻofa mai. ʻOku ʻikai te mau ʻilo pe te mau fē he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ko e ʻope mai hoʻo kelesi pea mo e meesi ki he tangata angahala, ke fakamolemole mo fakatauʻatāina ai kimautolu pea mei he mate ki he moʻui. Mau maʻu koloa he pongipongi ni, fai he lalo vaʻe ʻo e kaunanga ʻo e pongipongi ko eni. Fai meʻatokoni maʻa kimautolu ke fai ʻaki homau fafanga fakalaumālie. Pea mau fanongo ki he folofola pea mo e kaveinga ʻo e pongipongi ni, ko e fakamanatu ʻo e kolosi ʻo Kalaisi. Pea mahuʻinga e kolosi ko e tokotaha ʻoku ʻi ai. He ko ia pē naʻa ne fili ʻa e kolosi. Neongo naʻe pehē ko e angahala ia. Pea naʻe lau ia ko e fakatupu moveuveu he funga ʻo e fonua. Fakafetaʻi naʻe loto fakatōkilalo pē ʻa e ʻEiki ke fakahaaʻi ʻa e mafai pea mo e ivi ʻoku ne maʻu. ʻIkai ke fai fakamālohi, ka ʻoku moʻui fakatūlolo. ʻOku ʻikai ke fai sāuni, ka ʻoku fakamolemole. Pea ʻoku ʻikai ke fakahaaʻi ʻoku foʻi pe vaivai he ʻaho ko eni, ka ko e moʻui ke feilaulau. Vakai ko homau Tuʻi ena. ʻOku ʻikai ke ne ʻafio ʻi ha taloni koula, ka ʻoku ne ʻi he kolosi ʻo e ʻofa ke fai ai homau fakamoʻui. Fakamālō atu he tokonaki kuo fai he ʻaho ni pea mei hoʻo folofola. Kai mo inu ai homau laumālie. Toe fakapapauʻi ai ʻa e hala fononga ʻo e moʻui. Mau toe sio ai kiate kimautolu heʻemau moʻui fakafoʻituitui, heʻemau tauhi ʻo fai atu ki he ʻAfiona he ʻofa hulu pehē. Aʻu mai ki homau faʻahinga, ko e hā kimautolu ʻe fai ki he tokotaha ʻoku ne ʻafio ʻi he kolosi, Pea ʻoku ne fofonga kiate kimautolu ke fakahaaʻi mai ʻa ʻene ʻofa. Taimālie ai ʻemau moʻui ʻi he pongipongi ko eni. ʻE fakakoloa kuo fai pea mei taumuʻa. Pea mau tali ia mo e fakafetaʻi. Tuku ia ke hoko ko ha ʻoho fononga ʻi he uike ni mahuʻinga ko eni. Pea mo e ʻamanaki ke mau kau ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ke fakamahino ʻoku mahuʻinga ʻemau lotu, pea ʻoku moʻoni ʻemau lotu. ʻOku fai ki he ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku ʻikai mate pē ʻi fonualoto. Tuku muʻa ke mau fonu tāpuaki ai pē he ʻaho ni. Taumālie ʻapitanga ʻoku mau teu ki ai. ʻE ki he ngaahi fatongia Sāpate, mau lotu pē ki he ʻEiki, tokoni mai kiate kimautolu. Manatua ai pē siʻi kau faingataʻaʻia, kau tōlekeleka. Mau kau he fakamanatu ʻo e taʻu ko eni, ke maluʻi ai pē kinautolu. Tāpuekina mai hoʻo kaunanga pea mo e mānava kuo tō he ʻaho ni. Mālō e teu, pea mālō e maʻu koloa. Ka mau lotu maʻana, tāpuekina mai ia pea mo hono fale. Tuku ai pē ke kei tuʻu fakamakatuʻu ʻo sio fakamamaʻu ki he kolosi ʻo Kalaisi. Ko ia ʻoku fai ki ai e pue, pea ko ia ʻoku mau malava ke mau maʻu ai moʻui he ʻaho ni. Tāpuekina mai ia ʻaki e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo langi na. Fakamonūʻia ʻi he sino, ʻatamai pea mo e laumālie. Ngaahi fatongia ko e tuʻutuʻuni maʻana ʻi he fononga ʻana ʻo taimi. Ongona ʻEiki e tautapa lotu fai atu, ʻe ke tali kimautolu ʻi he ʻaho ni. Lotu mo e kole fai atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e Kolosi Palau, ko e ʻOtua ko e ʻAlo. ʻE fakatapu ki he ʻi he malanga ʻaho, ʻoku ou kole muʻa ke u malungia ʻi he fakatapu ko e ʻaho faki. Ka tau mo e mare ko e fakataha ʻetau ngaahi fatongia. ʻAho fakamanatu ko ē. Ia. ʻI he puke faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki faifekau, Masi Pata, ke siasi e kupungi. Ke koloa ke mau taʻimālie ke koko. Fai ka ʻaho fakamanatu. Ko e ʻaho, ne toe fou ke ui. Tau mahuʻinga, mo tau ʻuhinga. ʻE pie ke fakamālō. Mālō e lotua. Mālō e koloa e lelei ko e finance services. ʻOku ou tui ʻoku makehe ʻa e ʻaho ni. Mo meʻa kātoa mai pē ki muʻa ni. Ke te ʻa meʻa, ke ʻasi fai. Ko e kolosi. Ko ʻetau fakamatala pē. ʻI he ʻaho ni, ko e kolosi pē ʻoku tuʻu. Ko ʻetau tala ʻOtua pē kai. Ko ʻetau fakaʻamu ē mo lotu ʻa e tangataʻeiki pelitā. Pea ko e Sāpate, toki mahino ai ʻa e ʻuhinga. Ko ʻetau fakamanatu meʻa fai he ʻaho ni, ʻa e pongipongi, pea ki he Sāpate. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa mahuʻinga. ʻA e pulingia ʻi ko ia, ʻo Māsea, ʻa e lotu, kau mālōlō. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou tui ʻe toki fakakakato ʻe he tangata ʻo Fuakava Makai. ʻOku ou manatu pē.